Ubah berat starwal membanyang MLA ke Maulai konstituensi. Mentara sengi Sautrik Naibing Arajar Husan. Ulale dak jing tmu banyak kendu. Ya menteri rambak ke jelah. Ukandat ke sama. Badi menteri ke tenak koi kia ubah welat miki jelah. Has ketrian. Banyak keren HWD baka dispensari ke badan Maulai Nolum ke baka sorkar. Kam syam lasiu baywai. Menta lasan senem. Habakren hiklat thai kubor. Ubah berat starwal. Ulang ba ka sarkar kam syam la siu menta la san snem yak bai waying ban nagalyang jung traying menta kelapoi hu put ba kelabutha ban phamino yak no tray jang dispensary ke badan hamolai nong lum ulong ba kane de kamram ku jong u kum nom ikmat ban pej yak jing e ha ka dong ka than molai ban pentip syak sarkar yak jing e jang ki pai ba kamram ka jong nga pai ba na susno mulai ubin set tulung ban tip ya ka jing e pai ba bagare ka kamram ka jong aru ban tip syak sarkar marang idon yang sarkar government of Meghalaya kamdi ka government tan jonglo dan dari responsibility ka jong ban tip syak sarkar haki pun ki bentah haki pun ki bentah bat kamtam kan por bentah habide bat ko kia bat kamtam e nam ta dispensary ko mang ong pi ting orang Soleran Marley kedai di oldest dispensary lah rentang apa kejelah di haduk entah syong waisa kacaka keladon syong setengah sarkar ban Cina ting dong hasar ban yo caka kae di hawi di bekani ka mulai nunggu kacaka kadon di sarkar ban haduk entah ngantip kae kedak